АллахӀ Дала омра деш боху шен лайшна, иштта шен лайнанна а, уггар хьалха элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, омра деш: «فلا تدع مع الله أحدا». Тахана ма чӀогӀа йоккха цамгар ю иза. Ша воцчуьнга цхьаллиг цхьаьнга ма кхойкхийлахь. ХӀинца олу, уьш буьйцуш берш цигахьа тӀулгаш ду олий. И бакъ ду, тӀулгаш ду, дечигаш ю, амма и хила Ӏаш дац. أحدا ма боху Дала. Цу чу хӀун доьду? АллахӀ Дала кхоьллина долу массо а хӀума доьду. Пайхамарш, авлияаш, устазаш, ша верг а воьду цу чу, маликаш, Ӏалайхимуссалату вассалам. Аьлчи, АллахӀ Дала боху, нийса ша цхьаъ воцчуьнга ахьа ма кхойкхийла я пайхамаршка а, я авлияашка а, я маликашка а, цхьаьнга а ма кхойкхийла. Цу кепара таханлерчу дийнахь, ва Хьаьжи алар, ва Ӏовда алар, ва ТӀатӀа алар, иза даккхийчу ширкех ширк ду, Дала цкъа а геча а ца деш, тоба ца динчун, тоба а ца деш веллачун Дала геча а дийр доцуш. Цундела Дала хӀун меттахь боху: «وأن المساجد لله». Ша долу маьждиг шен ду шуна, боху Дала. Шен маьждигаш ду. «فلا تدعوا مع الله أحدا». Ша воцчуьнга цхьаллиг цхьаьнга ма доьхийла аша. Ша воцчуьнга цхьаллиг цхьаьнга ма кхойкхийла аша. Ша воцчуьнга цхьаллиг цхьаьнна тӀе а ма товжийла шу. «ولا يشرك به», боху дӀа Ибн Касир, ширк ма дойла. Аьлчи, АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнга дехар, иза ширк ду. Таханлерчу дийнахь мел дукха бу вайгахь, бӀаьннашкахь, хьов, эзаршкахь, АллахӀ Дела воцучу кхечуьнга доьхуш, ва Хьаьжи олу цара, ва Ӏовда олу цара, ва ТӀатӀа олу цара. И хӀун ду? Иза АллахӀаца накъост вар ма ду иза. Ткъа и хӀун ду? Дала цкъа а гечдеш къа ма дац и. Ткъа и хӀун ду? Даиман жоьжахати чохь хир волуш ма ду и. ХӀунда? «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا مبينا ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما», ма боху Дала. Баккъалла а ша геч ма ца до шеца накъост лацар. Шеца накъост лоцуш верг иза баккъалла доккхачу тилар чохь ма ву, ма боху Дала. Цо доккха къа ма латийна, боху Дала. Аьлчи, валлахӀи, вайна кхин муха ала деза ца хаьа, АллахӀ Дела воцчуьнга хьо цхьаьна кхечуьнга доьхуш валахь, Дала хьо ша даиман жоьжахати чохь вагор ву, ма боху. ТӀаккха ахь муха кхойкху АллахӀ воцучу кхечуьнга? Ва Хьаьжи ахь муха олу, ва Ӏовда ахь муха олу, ва ТӀатӀа ахь муха олу? Хеди зерати тӀе а воьдий ахь муха доьху? Дала хьуна ша цкъа а гечдийр дац бохуш хилча, хьо хӀунда ца кхета цу хӀуманах? Хьайн дегӀ, хьайн са, хьайн доьзал кӀелхьара хӀунда ца боккху ахь? Инкарлонаш еш цу бакъдолчунна. Дала ма боху меттахь: «وأن المساجد», ша долу маьждиг шен ду, «لله فلا تدعوا مع الله أحدا». Ша воцчуьнга цхьаллиг цхьаьнга ма деха, кхин муха ала деза хьоьга? Кхин муха дӀакхайкхо деза хьуна? Хьайн дегӀ кӀелхьара хӀунда ца доккху ахь? Хьо ма ву жоьжахати чу воьдуш верг. Я хьо ма ю жоьжахати чу йоьдуш ерг.